Heledd dwi a dwi'n rhedeg cwmni darlunio. Dwi'n gwneud darluniau fel comisiyna a dwi hefyd yn rhedeg siop ar-lein. Felly mae'r amser fi'n disbwysio rhwng y ddau rili. Mae'r rhan fwyaf o'r pethau dwi'n werthu dwi wedi darlunio nhw, felly lot o bethau positif i wneud o iechyd meddwl, pethau fatha notepads, t-shirts. Mae steil fi'n eitha adnabyddus, fatha mae'n dal y llygad a mae'n amlwg na fi sydd wedi wneud o fatha calligraphy a ballu. Mae lot o gynnyrch fi'n Gymraeg hefyd, felly dal y llygad, lliwgar a jyst yn eich diwennu. Yn y brifysgol nes i wneud darlunio a o'n i wastad efo'r urge ma i wneud o, ond o'n i jyst ddim rili'n gwybod sut. Ar ôl sbio nôl fedra i weld oedd y sgil yma gyda fi, ond mae'n rhywbeth gwannol droi o'n fusnes. Wedyn, o'n i eisiau bach o help i wneud hynna. Nes i weld rwy'n yn hysbysebu'r cwrs mewn Mutiny. Oedd y cwrs yn briliant. Oedden nhw'n mynd drwy bob dim o finance, marchnata, a ges i gwrdd efo cynghorydd busnes. Dyna'r peth i fi, dwi'n meddwl, oedd chdi'n gweld y mynydd ma o dy flaen, ond jyst cymryd y steps bach i wneud o'n bosib. So ges i helpu rhoi gais am grant Arfor. Nes i yn lwcus iawn nes i gael y grant. Fe o gyd yn helpu adeiladu'r busnes. Ges i gymaint o help i wneud y cais, i wneud cash flow, business plan, jyst bob dim oedd i angen i'r cais. Dwi'n meddwl swn i rili wedi stryglo heb y help yna. A ultimately dyna nath helpu fi gael y grant. Dwi'n teimlo fatha busnes woman ŵan, a o blaen o'n i jyst yn teimlo fel rhywun oedd yn gallu droi o. Mae'r cwrs am ddim, mae yna gymaint o staff i dy helpu di, felly mae jyst yn neud sens mynd amdani.